Loz mienh muoz aac, lauh haic mv buatc domh nauz cuotv daaih gorngv waac orqc. Ih hnoi yie taux naaiv daaih caux domh nauz, muangx domh nauz gorngv taux deix naaiv lungh ndiev nyei jauv-louc aengx caux ndau wuov cun yangh zipv nyei ndau wuov jauv-louc oc. Ok, naaiv gorngv daaih naaiv. Jiex naaiv daaih ih hnoi se maaih ziouc nongx nyei naaiv mbuo mienh nyei 8 hlaax, 8 hlaax ih hnoi naaiv mbuo mienh wuov ndau 13, 12 oc, 12 liuz. Mbuo nyei se daaih gorngv deix yiem naaiv Tin-Hungh mbuo miuc, se daaih gorngv deix jienv naaiv mbuo mienh naaiv se 13 hnyangx, se daaih gorngv wuov 9 hlaax 12 aqv ih ndorm. Duqv taux Tin-Hungh mbuo deix douc deix waac jienv naaiv bun taux mbuo mienh maanh yietc zungv, mv gorngv ninh mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz, gorngv yiem naaiv deic-bung lungh ndiev. Se daaih tengx ninh mbuo douc daaih bun mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix yaac ei jienv naaiv muangx oc. Mv benx zuqc muangx yaac mbuo yaac, yie mbuo mv haih gorngv hemx mbuo muangx. Mbuo mv oix duqv zuqc muangx, mbuo waan nqoi hnangv nor. Yie mbuo naaiv daaih zuqc ei ninh mbuo zienh singx daaih douc daaih bun mbuo baamh mienh baac baamh gen naaiv mbuo haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Loz-hnoi mbuo se daaih gorngv ninh nzuonx yaangh daaih goux jienv mbuo mienh, ninh heuc mbuo buov hung hnangv nor. Yie daaih zunh daaih heuc mbuo buov hung, ei jienv Tin-Hungh, ei jienv ninh mbuo singx zaangc, goux mbuo mienh maanh nor, ninh nyei jauv ninh hnangv nor, yie se duqv buatc hnangv naaiv. Yie se daaih ei jienv ninh zunh daaih bun mbuo haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv ninh nyei jauv. Liuz gorngv taux naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv, gorngv daaih se maaih i diuc jauv, gorngv daaih yie nyei hnoi, mienh maanh mbuo yaac gauh buatc yie maiv gaengh gorngv cuotv Facebook bun mbuo. Yie benx zuqc se yie mbuo aengx zueiz zuqc Tin-Hungh nyei dinc mingh yiem jienv ninh mbuo nyei dinc nor, maiv gaengh gorngv cuotv, oix zuqc caux ninh mbuo zueiz weic yiem i wik nyei jauv, naaiv Tin-Hungh nyei weic hnangv nor. Liuz nzunc hnoi naaic, yie mv gaengh duqv gorngv waac cuotv, se daaih buangv naaiv yietc norm hlaax nyeic aqv. Liuz yie se daaih duqv gorngv cuotv daaih bun jienv mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx, domh nzoih muangx. Gorngv taux hnoi mbuo mienh nyei naaiv 7 hlaax 14 oc, 7 hlaax 14 yaac duqv tengx mbuo jaa-fin yietc zungv mbuo naaiv mienh maanh baeqc fingx mbuo yiem go yiem fatv, naaiv mbuo ong-taaix daaih mv deix mbuo jaa-fin haaix daaih gorngv daaih buangh liuz mbuo nyei gorngv wuov mienh hungh, yie mbuo yaac daaih duqv tengx mbuo bungx zuiz fih hnangv nyei oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh duqv hiuv maaih zuiz nyei jauv. Liuz gorngv taux deic-bung lungh ndiev yienc nyei jauv, yie se duqv buatc nyei jauv duqv dimv naaiv deic-bung lungh ndiev ninh mbuo dorh jienv mbuo mingh dimv daaih nyei jauv, yie se aengx gorngv daaih bun mbuo domh nzoih haiz liuz haaix dauh eix duqv zuqc muangx se muangx benx nyungc. Liuz gorngv hnangv yie buatc nyei lungh ndiev nor, a'zanc naaiv mbaang mv baac se lungh ndiev ndau mbienv, ndau mbaang, ndau biopc nyei jauv, ndau wuom yiemx nyei jauv, se daaih faix nyei lorqc. Naaiv mv gaengh seix bun mbuo baamh gen. Hnangv nor yie mbuo daaih heuc mbuo buov jienv hung. Hnangv nor weic diemc mbuo lungh zaangc zunh daaih nyei waac bun mbuo mienh maanh baamh zienh baamh ga'ndiev naaiv mbuo yaangh gen naaiv, dauh dauh ei jienv ninh mbuo zienh singx heuc buov jienv hung, fiou nongx gong-daqv zeqc buonc. Hnangv nor naaiv fiou gong-daqv nyei mienh mbuo biauv gengh biopc mv baac ninh mbuo fiou gong-daqv mienh ninh ganh maaih dorngx siou-sengh. Mbaang ninh yaac mv biopc duqv nzengc, haaix maaih ndiangx daaih mienh gorngv haih mingh zaeqv jienv ndiangx-gorn ni haih tengx duqv sengh duqv mbuo nyei biauv cuotv, mbuo nyei yietc biauv mienh cuotv. Mbuo gorngv mbuo zoux zuqc biauv nyei jauv yiem yietc biauv mienh naaic, ninh se gorngv taux naaic. Mbuo gorngv hnangv ndau biopc mv baac ninh maaih norm dorngx dingh bun mbuo nyei mv haih biopc njiec. Mbuo oix zuqc fiou nongx gong-daqv zeqc buonc hnangv nor. Tin-Hungh nyei jauv zunh daaih bun mbuo. A'zanc naaiv mbuo buatc mbuo gorngv fiuv ziuh deic-bung, mbuo gorngv haaix ndau mbaang ndau mbienv da'baav naaic biopc da'baav hnangv lorqc, mv gaengh domh mbaang. Mv baac ih hnyangx naaiv mbaang deix hnangv. Dieh hnyangx yaac jorm aqv, yaac jorm aqv, yaac mbaang camv hnangv nor oc. Ndau biopc, biopc naaiv domh mbaang aqv, ninh mbuo lungh zaangc naaiv piqv yietc maengx ndau-ndiev, piqv yietc maengx ndau jiex. Ninh gorngv nyei jauv ninh gorngv hnangv nor. Benx zuqc mbuo naaiv baamh gen, mbuo baamh mienh naaiv zoux zuiz camv, zoux zuiz daaih hoic bun ninh mbuo naaiv mienh gorngv baamh zienh wuov baamh mienh. Se daaih gorngv deix bun mbuo duqv hiuv. Liuz wuov zanc nor mbuo naaiv mienh naaiv mbuo mienh gorngv i jieqv zaux njiec ndau. Jai mv baac maaih i jieqv zaux, jai naaic ninh haih ndaix, norqc ninh haih ndaix. Mbuo mienh naaiv maaih buoz hnangv, maaih i jieqv zaux njiec ndau mv haih, maaih zaux njiec ndau mv haih ndaix, mbuo maaih buoz hnangv mv haih ndaix. Naaic zuqc zoux zuiz camv. Ninh gorngv hnangv nor, zoux zuiz camv daaih bun naaiv lungh ndiev, bun koiv mbuo, koiv-hungh mbuo, liuz bun koiv-hungh. Naaiv zuqc hnoi naaic mbuo yaac mingh mienh janx yaac zeix zaeqv koiv, koiv ndongc haaix ninh mbuo zeix daaih, loz-hnoi faam-muic mbuo zeix koiv zeix lungh zeix ndau, zeix daaih mbuo yaac zorqv ninh mbuo koiv zaeqv nzoih. zoux daaih baamz zuqc ninh mbuo mingh zuei ga'ndiev koiv-ndoqv, zuei nzongx nzengc hnangv nor. Ninh mbuo oix zuqc mbienv ndau-ndiev, gorngv ndau-ndiev nyei jauv. Yie mbuo mangc ninh mbuo baeng daaih ndau-ndiev naaic njongx fih hnangv, benx kong saa ndau mbuo naaiv baamh gen ga'ndiev naaiv. Mbuo buatc yie buatc mbuo caaiv jienv ndau-beih lorqc, mv baac yie mbuo buatc ga'ndiev naaic benx kong saa ndau hnangv nor oc. Yie duqv buatc nyei jauv, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov nzunc hnoi, ndau biopc nyei jauv, gorngv daaih se bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ndau biopc naaiv, naaiv ninh ih hnyangx biopc deix, dieh hnyangx gauh biopc gauh hlo gauh camv deix, wuom yiem dieh hnyangx gauh camv deix, naaiv benx zuqc lungh ndiev ninh mbuo yienc. Gorngv taux lungh zaangc yaac ninh mbuo aengx gorngv haih faaux lungh mingh, haih zoux duqv cuotv guaax bung ziqc lungh. Ga'ndiev baamh mienh naaiv zoux daaih baac maatc ninh mbuo lungh zaangc. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Mbuo ganh dorh mingh corngh longc oc. Yie mbuo duqv buatc nyei jauv, yie mbuo koi wuic gu'nguaaic ninh mbuo lungh zaangc yie dorh mingh caux jienv ninh mbuo mingh koi daaih nyei jauv ninh mbuo zunh daaih hnangv naaiv. Liuz yie duqv haiz ninh mbuo gorngv, yie se daaih heuc yie tengx ninh mbuo douc daaih bun mbuo naaiv baamh mienh, heuc mbuo ga'ndiev baamh mienh oix zuqc fiou nongx gong-daqv, fiou nongx zeqc-buonc, zoux buoqv nongx hung, ninh mbuo daaih goux duqv mbuo hnangv nor. Mbuo nyei biauv-deic hnangv yie gorngv nor, mbuo buov hung mienh nyei mbuo biauv-deic naaic ninh yaac mv biopc mbuo nyei nor, ninh gorngv nyei waac zienh singx ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Hnangv nor daaih nziouv nziouv yie heuc mbuo buov jienv hung hnangv nor. Maaih deix yaac mv oix buov yaac mv benx hnyouv. Yie se daaih ei ninh mbuo zienh singx, ei ninh mbuo douc waac nyei mienh, ei ninh mbuo lungh zaangc zunh daaih bun mbuo. Liuz gorngv taux ndau biopc nyei jauv, taux mbuo gorngv hnangv ninh gengh biopc nyei aqv, mbui haic nyei oc. Ndau biopc naaiv, ndau mbaang naaiv, daaih ndongc yietc norm domh yunh njiec. Ninh gorngv guaaic mba'ong piqv naaic, ninh mbuo lungh zaangc piqv njiec, mingh yietc maengx ndau, mingh yietc norm deic-bung nyei ndau lorqc, mv zeiz gorngv yietc maengx aqv. Se jauv ninh gorngv hnangv nor. Zanc naaiv yie naaiv mingh biopc jienv mingh, mbaang jienv mingh, lungh jorm jienv mingh, taux 2028 liuz taux 30 hnyangx liuz nzunc hnoi daaih yienc baac lungh ndiev. Ninh nyei jauv, ninh gorngv nyei jauv hnangv nor, 2030 hnyangx liuz nzunc hnoi ninh daaih haih yienc duqv lungh ndiev ziangx nyei jauv. Haih getc yaac daaih domh getc aqv, lomh naaic hlo. Yie se gorngv bun mbuo duqv hiuv lungh zaangc nyei jauv, lungh ndiev nyei jauv. Yie mbuo duqv buatc daaih nyei jauv, yie se duqv zunh daaih bun jienv mbuo. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx, ei jienv, mv eix zuqc muangx yaac patv guangc mingh, yaac mv benx hnyouv. Gorngv meih mbuo daanh yie mbuo nyei mienh, daanh yie mbuo lungh zaangc zunh waaic nyei mienh, yaac mv benx hnyouv, mbuo oix daanh yaac daanh duqv nyei. Yie daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv zunh jienv waac mingh. Mbuo yiem haaix norm laangz naaic yie mbuo yaac hiuv nyei hnangv nor oc. Mbuo gorngv yie mbuo naaic yie mbuo yaac hiuv, mv zuqc mienh gorngv hnangv nor. Yie mbuo daaih gorngv hnangv nor, yie mbuo ei zienh singx nyei waac douc daaih bun mbuo. Hnangv nor liuz ninh mbuo daaih heuc yie zuqc tengx ninh mbuo douc waac, douc daaih bun mbuo naaiv baamh gen baamh mienh hnangv nor. Mbuo dauh haiz liuz se ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor daaih oix heuc mbuo zuqc dongh hnyouv nyei, mbuo ninh 12 fingx mienh, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mv gunv mbuo yiem Janx-Zei, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, wuov Baac Guoqv deic-bung, mbuo ndortv zungv mbuo zuqc dongh hnyouv nyei. Ninh waac ninh gorngv hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo naaiv lungh ndiev yienc aqv, ziouc dingh lungh ndiev faanv. Mv zeiz gorngv mbuo maiv mienh maanh faanv, mbuo Janx yaac faanv, mbuo baamh mienh yaac faanv, lungh ndiev mienv yaac faanv. Hnangv nor, ninh nyei jauv ninh zunh daaih bun mbuo hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi aengx gorngv taux ndau mbaang nyei jauv naaic maiv haih dingh oc. Jaax-jaa mbaang, mbuo fiuv ziuh deic-bung haih mbaang nyei jauv, ninh lungh nzunc naaiv ninh mbaang lungh muonz zanc, mbuo nyei daaih daaih lungh ndorm nziouv, mbuo bung aac, yie mbuo bung lungh muonz, lungh muonz hmuangx hnangv nor gorngv haih mbaang nyei jauv. Hnangv nor mbuo duqv buatc nyei, mbuo bung fiuv ziuh yie buatc wuov ninh mbuo qouh daaih bieqc mangc nor hnangv nor. Mbaang, mbaang lungh ndorm nziouv, lungh ndorm nziouv caux lungh an-maanz nyei dorngx mbaang aqv deix jauv, ndau biopc njiec. Yie duqv buatc nyei jauv yie gorngv hnangv nor. Hnangv maaih yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung haih maaih lungh muonz zanc oc. Yie se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Lungh ndiev nyei jauv mbaang lungh ndiev mbaaic nyei jauv, yienc lungh ndiev yienc lokv nyei jauv, aengx caux baengc zingh jauv, aengx gorngv daaih bun mbuo, aengx gorngv taux baengc nyei jauv nyei naaiv bun mbuo naaiv baamh gen. Yaac mv zeiz gorngv haeqv mbuo haaix dauh eix duqv zuqc, ei jienv Tin-Hungh. Haeqv meih mbuo mingh haaix, mbuo buatc Janx mv buang nzuih naaic, mbuo zuqc buang jienv. Ninh waac ninh gorngv hnangv naaiv. Aqv zuqc mv deix baengc aqv, lov nziaamv nyei jauv, aqv benx sin zietv huv nyei jauv ninh mbuo ndutc zuqc deix baengc zingh jauv naaiv COVID mbuo daaih maiv siou oc. Aqv bungx jienv naaiv mbuo baamh gen. Aqv zuqc mv deix COVID naaiv daekv daaih benx ziex nyungc nyei baengc. Aqv yie mbuo buatc naaic fungx fei nyei cuotv hnangv nor. Aqv mbuo maaih sin sietv, maaih mungh longh, maaih maiv lov nziaamv nyei jauv. Aqv mbuo benx ga'sie zungx nyei jauv naaic, benx ga'sie zungx caux nyungc. Naaic mbuo nyei jaangh cuotv ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh haiz liuz, mbuo ei jienv naaiv Tin-Hungh nyei jauv, haih goux duqv mbuo buov jienv hung. Hnangv nor liuz yie mbuo daaih gorngv heuc mbuo buov jienv hung ei jienv Tin-Hungh. Naaiv mv baac yie heuc ei Dien Singx hnangv, mv zeiz gorngv yie heuc บังคับ mbuo zoux oc. Naaiv yie haiz ninh mbuo zoux liuz heuc ninh mbuo gorngv daaih heuc yie zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor buov jienv hung mingh. Mangc gaax lungh ndiev haih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo gorngv daaih naaiv nyei jauv gaax zeiz mv zeiz hnangv nor. Liuz nor, hnangv yie buatc daaih nyei jauv naaic, hnangv haaix yaac daaih yienc nyei jauv aqv, เปอร์เซ็นต์ camv jiex mbuo naaiv lungh ndiev. Mbuo buatc gorngv mv yienc nyei jauv naaic, mv zuqc gorngv lorqc. Hnangv yie gorngv mbuo muangx nyei วิดีโอ wuov, haaix dauh maaih zinh maaih nyaanh camv, oix nyanc hnyouv mbuo gunv maaiz, mv dungx siou. Ninh daaih gorngv nyei aqv. Gorngv joux waac naaic mbuo ganh bieqc hnyouv aqv. Liuz se gorngv deix jienv naaiv. Liuz ninh mbuo daaih siou mv siou yaac mbuo daaih zinh hom mbuo yaac taux mbuo zornc kouv mbuo mv duqv nyanc wuov lungh zaangc buatc mi'aqv. Ninh daaih gorngv nziouv mbuo zunh waac bun mbuo hnangv nor. Se duqv buatc nyei jauv yie zunh daaih bun mbuo hnangv naaiv. Gorngv baengc zingh jauv naaiv mbuo daaih kaux nongx ninh mbuo zienh singx, kaux nongx ninh mbuo lungh zaangc. Mbuo lungh zaangc a'zanc naaiv mbuo yiem ga'ndiev baamh gen naaiv lungh gomv mbuo, mbuo mv zeiz gomv lungh. Lungh mbuo ndongx jienv lungh hnangv nor. Yie mbuo tengx lungh douc waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh gorngv mbuo gorngv doqc yie mbuo naaic yaac mv benx hnyouv. Naaiv mbuo lungh zaangc nziang jienv nyei waac naaiv. Hnangv nyei waac mv baac gorngv camv naaic ninh mbuo yaac mv bun gorngv camv. Ninh mbuo nyei waac ninh mbuo daaih gorngv hnangv nor, yie se daaih ei jienv ninh mbuo zienh singx. Hnangv nor yie douc waac naaiv mv baac yie daaih tengx zienh singx douc daaih bun jienv meih mbuo, ninh mienh maanh baeqc fingx. Benx zuqc mbuo naaiv deic-bung ziouh dingh lunc daaih, mbuo mienh maanh yiem mv zunv. Maiv yiem zunv liuz, wuov zuqc hnoi naaic mbuo mienh maanh nzaanx daaih, ninh mbuo daaih zuqc dorh mbuo daaih douc waac bun ninh mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor oc, yie se douc daaih bun jienv meih mbuo, haaix dauh eix duqv zuqc muangx ei jienv. Liuz aengx gorngv daaih lungh ndiev nyei jauv, yienc nyei jauv. Hnangv jiex gorngv nor, naaiv mbuo maaih ziex nyungc yienc lungh ndiev jauv, maaih ndau mbaang, maaih wuom yiemx, maaih hnangv haaix yaac ndau biopc nyei jauv เปอร์เซ็นต์ yaac camv. Ndau biopc nyei jauv naaiv mbaang nzengc nzengc maengx ndau lorqc. Ninh jauv ninh gorngv nyei jauv naaiv dongh mbuo baamz zuqc ninh mbuo koiv-hungh mingh. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, mbuo naaiv zoux zuiz hlo haic, mbuo naaiv baamh gen naaiv zoux zuqc baamh gen mingh hoic zuqc zuiz ninh mbuo bun ga'ndiev ninh mbuo, maaih hnyouv zuiz yaac bun ga'ndiev. Mienh gorngv nzaaux njiec bun koiv bun wuom nzaaux nzengc dorh nzengc, maaih hnyouv zuiz ninh bungx njiec koiv nor. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, bungx njiec wuom suiv bun wuom torngx mingh nor. Wuov koiv-hungh gorngv, mbuo naaic baamh mienh naaiv maaih hnyouv zuiz gorngv bungx njiec bun mbuo laengz naaic. Mbuo ndaam zuiz bun mbuo, bun ninh mbuo laengz, ninh mbuo mv laengz deix zuiz. Ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Mbuo ong hungh ninh mbuo guaax gorngv taux mbuo naaiv baamh mienh doix jei gorngv wuov ninh mbuo zoux deix jauv faaux gu'nguaaic mingh, jiex ndaangc guaax lungh mingh. Liuz naaic zoux baamz zuqc ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo zuqc yienc njiec. Ninh gorngv hnangv nor. Haaix se daaih gorngv deix jienv naaiv lungh ndiev nyei jauv, yienc mbuo baamh gen nyei jauv. Hnangv haaix mbuo baeqc fingx dauh dauh haiz liuz zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx, ei jienv mbuo lungh zaangc. Liuz ninh mbuo daaih njoux mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Yiem naaiv mingh lungh ndiev naaiv daaih haaix yie gorngv nor, lungh ndiev yienc jienv mingh, goiv jienv mingh. Wuom mv hlo yaac hlo, duih 1 hnoi dorngx 10 hnoi, duih 10 hnoi dorngx 1 hlaax nyieqc. Yie waac yie gorngv jiex nyei bun mbuo nyei, yietc zungv ninh mienh maanh baeqc fingx mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, mbuo zuqc diem jienv deix jauv hnangv nor. Hnangv mbuo eix duqv zuqc naaiv mbuo lungh zaangc nyei waac naaiv daaih njoux duqv zuqc mbuo, tengx duqv camv mbuo nyei. Gorngv mbuo mv oix ei duqv zuqc yaac mv benx hnyouv. Yie duqv buatc nyei jauv hnangv nor. Liuz aengx gorngv taux mbuo naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv nyei hnoi, dongh mbuo mienh naaiv, mbuo mienh nyei norm naaiv mbuo 8 hlaax saeng-5 wuov hnoi oc. Saeng-5 hnoi hnoi mv baac yie mbuo aengx duqv buatc taux Janx-Laauv deic-bung mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo maaih muoz-doic, mbuo maaih mbuo mienh muoz-doic ni yiem naaiv ndau Luang Prabang, Luang Prabang caux naaiv Yangv Janx, naaiv wuom yiemx taux ที่ 28 mingh oc. Naaiv domh yiemx nor ninh gorngv nyei jauv hnangv naaiv. Naaiv meih mbuo haiz liuz, norm video cuotv daaih nor meih mbuo zuqc, mbuo yiem mungv wuov deix, mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz, dongh ninh nziaamv-bei wuov deix nor mbuo haiz liuz nor, mbuo zuqc diem mbuo ga'naaiv faaux guaax biauv hlang deix. Mv zeiz nor faaux jiex gemh hlang mingh yiem, mbuo maaih dorngx aqv. Hnangv nor maaih ndiangx-liuh ni, mbuo faaux jiex gemh hlang yiem dorv ih ziex hnoi. Aav dorv dangh taux wuov ที่ 28 mingh oc. Liuz 28 naaiv domh wuom domh yiemx ninh gorngv mbuo nyei Janx-Laauv deic-bung. Yie duqv buatc nongx nyei liuz, yie gorngv deix bun mbuo duqv hiuv, mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx. Liuz benx zuqc loz-hnoi yie mv baac cuotv seix Janx-Laauv deic-bung hnangv nor. Ninh gorngv, a'zanc nyei cuotv seix dorngx mv baac a'zanc maaih buo kuaaiv mbiauh saa. A'zanc nyei cuotv seix dorngx yiem wuov ndau Hong Saa deic oc. Yie cuotv seix deic-bung mv baac nyei loz-biauv naaic a'zanc yie mingh duqv taux. Mv baac maaih buo kuaaiv mbiauh saa a'zanc nyiemz nyei maaih nziaamv nyei. Se gorngv bun mbuo duqv hiuv. Yie duqv naaiv 60 lengh hnyangx aqv, mv baac yie deix yie cuotv seix yie loz-dorngx loz-biauv naaic maaih buo kuaaiv biei-saa yiem, maaih jienv nziaamv nyei. Yie se gorngv deix naaiv, ninh mbuo loz-hnoi piqv wuov ninh mbuo nyei maaih pau ndiangx nor, deix maaih pau ndiangx naaic ninh mbuo zoux wuov ga'buoqc mbietc wuov. Yie se duqv buatc hnangv nor. Gorngv deix nyei biauv-gorqv maengx, loz-hnoi yie cuotv seix dorngx biauv-gorqv mv baac ziangh cuotv diuh in zoux. Yie se gorngv deix jienv naaiv benx diuh maiv gorngv ndiangx. Ninh mbuo dorh daaih qouh bie mangc wuov. Yie se duqv buatc jienv hnangv, buatc hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo, mbuo Janx-Laauv deic-bung, mbaang da'baav wuom haih yiemx mbuo kouv hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz นอกจาก dieh norm deic-bung liuz nor, meih mbuo zuqc diem nongx deix jauv. Lungh ndiev ninh mv zeiz hnangv loz-hnoi aqv. Ninh daaih yienc, ninh daaih goiv jienv daaih, yienc jienv daaih aqv. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Yie zunh waac mv baac yie daaih mbuox jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo buatc hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, yie mbuo buatc mv zeiz hnangv hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi, hnyangx-hnyangx mv zeiz hnangv hnyangx-hnyangx. Ninh daaih goiv jienv yienc jienv daaih. Mv horpc jorm ninh yaac oix zuqc jorm bun mbuo. Mv horpc duih mbiungc liemh mv bung, mv horpc bungx borqc hlo yaac oix zuqc bungx domh borqc njiec bun mbuo mangc hnangv nor. Weic zuqc lungh ndiev ninh mbuo goiv yienc ziouh dingh goiv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo louh-cou gorngv deix lungh zaangc ninh mbuo daaih heuc mbuo tengx ninh mbuo douc waac. Yie se daaih zuqc tengx ninh mbuo douc daaih bun jienv mbuo. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix se eix jienv naaiv, mv eix mv zuqc muangx yaac mv benx hnyouv oc. Mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc kaux nongx fiou nongx gong-daqv caux buoqv nongx hung nyei jauv. Mbuo daaih zaangc mienv lorqc, mbuo mienh gorngv fiou jouh lungh ndorm, mbuo mienh gorngv mbuo zaangc mbuo ong-taaix. Mbuo zaangc mbuo ong-taaix mv baac zanc Tin-Hungh njiec daaih goux jienv mbuo ong-taaix. Haaix dauh gorngv buov hung nor, mbuo maaih deix gorngv gamh nziex mv gan ninh mbuo sipv mienv aqv, mv benx hnyouv deix jauv yiem mbuo hnamv. Mbuo zoux sipv mienv mienh yaac yiem mbuo, zoux sai yiem mbuo, yiem mbuo ganh cingv, yiem mbuo ganh hnamv deix jauv. Yie buatc nyei jauv yie daaih yie naaiv zunh daaih bun mbuo, yiem mbuo eix, yiem mbuo cingv, yiem mbuo gorngv. Yie buatc daaih nyei jauv haiz ninh gorngv daaih naaic, ninh daaih gorngv heuc mv benx hnyouv. Cingv ninh njiec daaih goux jienv mbuo ong-taaix caux jienv maaih norm ziouv, maaih dauh hungh, mienv nyei hungh goux jienv mbuo. Mienv daaih mv maaih waac nzaeng, mv maaih dorngx gorngv la'nyauv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo daaih gorngv zuqc tengx mbuo jaa-fin hnyangx-hnyangx. Mbuo zuqc gorngv wuov jiex naaiv mbuo cietv hlaax zipv guangc zuiz-nimc wuov. Hnangv nor mbuo daaih maaiz mbuo ong-taaix loz-hnoi mbuo ziangh seix mv gorngv mbuo mv biou zuiz-nimc nyei jauv, mbuo zuqc maaiz tengx ninh mbuo guangc mbuo zuiz-nimc. Ih zanc mbuo yaangh gen oix zuqc tengx ninh mbuo douc waac daaih. Mbuo zuqc aengx ei jienv Tin-Hungh, zuqc guangc mbuo zuiz-nimc nyei jauv, oix zuqc fiou nongx mbuo gong-daqv zeiv buonc nyei jauv hnangv nor. Se douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv yie buatc daaih nyei jauv yie sai ei jienv Tin-Hungh zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz. Gorngv taux zunh waac nyei jauv hnangv nor, naaiv lungh ndiev ninh daaih goiv ov, yienc jienv mingh, yie mbuox mbuo maiv haih dingh. Yienc taux 2028 wuov domh yienc hnangv nor. Taux 30 mbuo daaih duqv njien-youh. Ninh jauv ninh gorngv, njien-youh mv njien-youh taux naaic 30 liuz mbuo hiuv aqv. Ninh hnangv nor ziouc dingh lungh ndiev mienh maanh haih gapv zunv hnangv nor ninh jauv. Ninh nyei waac ninh gorngv daaih hnangv nor, yie se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor liuz mbuo daaih gorngv oix zuqc buoqv nongx hung kaux zienh kaux singx hnangv nor. Liuz aengx gorngv taux bieqc naaiv mbuo mienh nyei juov hlaax oc. Yie aengx gorngv taux bieqc juov hlaax. Juov hlaax liuz mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo naaiv, mbuo se maaih norm naaiv juov hlaax cun yaangh zipv. Yie se gorngv jienv naaiv, mbuo duqv zuqc mbuo nyei naaiv mbuo nyei วันที่ 12 oc. Se gorngv deix jienv naaiv mbuo mienh 12 norm hnoi. Mbuo daaih gorngv jienv naaiv เดือน 10 janx วันที่ 12, gorngv daaih bun mbuo วันเสาร์, วันเสาร์ oc, gorngv daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Norm hnoi gorngv daaih bun mbuo naaiv Meiv Guoqv mbuo fun-faqv naamh nyouz yiem naaiv njiec Meiv Guoqv nyei mienh. Dongh norm hnoi zoux juov hlaax cun nyungc, juov hlaax naaic mbuo zuqc dorh hungh daaih hae, dorh mbuo mienh hungh daaih hae bun mbuo mangc, zorqv daaih cuotv daaih gorngv mbuo fun-faqv naamh nyouz zipv ninh. Mbuo dorh daaih hae mbuo naaiv miuc gu'nyuoz, bun mienh gorngv zienh singx nongc hnyouv bun mbuo. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Taux juov hlaax oc, juov hlaax naaiv yie dorngh hungh nyei fangx aengx gorngv taux bun mbuo. Yie duqv buatc jienv ninh, ninh gorngv heuc yie zoux norm ninh nyei fangx cuotv daaih nor. Yie naaiv mv baac mv haih zoux oc. Mv zeiz jienv ninh mbuo lungh zaangc caux jienv zoux. Ninh mbuo lungh zaangc mbuox jienv, ninh daaih zueiz jienv ndau bun mbuo mangc jienv ninh mienh mueic zoux. Yie se zoux duqv norm ninh nyei fangx an jienv. Naaic ninh nyei dorngh hungh fangx nor, ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei fangx naaic hnangv nor, ninh daaih zueiz jienv ndau ninh gorngv ninh dorngh hungh, ninh oix cuotv seix aqv nor, heuc yie zoux jienv ninh nyei fangx. Nzunc hnoi naaic, maaih naaiv baengh hungh dauh naaic, yie mv gaengh haiz gorngv. Se mv duqv ninh oix cuotv seix, mv gaengh cuotv seix, mv gaengh hiuv. Gorngv haiz ninh cuotv seix nor, Tin-Hungh mv baac dingh dauh zuqc aengx zoux nor wuov baengh hungh nyei fangx hietv jienv aqv hnangv nor. Hnamv daaih mbuo nyei, yie mbuo naaiv Tin-Hungh miuc cuotv nor, mbuo zuqc zoux maaih aqv. maaih Tin-Hungh nyei fangx, maaih Dorh Hungh nyei fangx, hietv nzoih deix miuc naaiv, mienh fangx naaiv, mienh ndau wuov, ninh nyei ภาพ naaiv maaih se gorngv jienv naaiv, ninh nyei wuov, ninh nyei miuc, se daaih gorngv hnangv naaiv. Dorh Hungh naaic ninh hinc yaangh bun domh nauz buatc fai ninh cuotv daaih zueiz jienv bun domh nauz mangc jienv? Ninh daaih gengh cuotv daaih zueiz jienv nor mbuo ganh buatc hnangv lorqc. Ninh daaih buatc jienv ong ninh mienh mueic naaiv haaix nor ninh daaih daemc ziangx daaih heuc mbuo mangc jienv naaic, mangc jienv naaic nanv hnangv nor, yie nanv, nanv daaih hnangv nor puix jienv ninh hnangv nor se gorngv deix jienv naaiv. Haaix dauh 9 hlaax liuz mbuo dorh ninh daaih hae, hae nor mbuo duqv nqaapv fangx cuotv aqv hnangv nor oc. 9 hlaax cun yaangh naaic yie se gorngv deix, liemh Tin-Hungh mbuo caux jienv hae mbuo nyei mienh hungh naaiv, caux jienv mbuo ong-taaix hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv. Mbuo daaih yiem naaiv gorngv zipv ninh mbuo tin-fingx deic soqv. Mv gunv mbuo yiem norm deic-bung lorqc, mbuo faanh goiv ei mbuo zienh singx nyei, ei jienv mbuo lungh zaangc nyei nor, mbuo daaih duqv ninh fingx-soqv fih hnangv nyei oc. Mbuo buov hung deix naaiv, gorngv taux bun mbuo hnangv naaiv, yie se duqv tengx ninh douc daaih, bun taux mbuo mienh gorngv mbuo fiou fim gong-daqv nyei mienh. Liuz gorngv taux mbuo oix zuqc aengx maaih mv deix baengc zingh jauv. Mbuo nyei hongh wuov, mbuo nyei loz-hongh naaic mbuo zorqv daaih. Gaeqv mv deix duqv yie gorngv mbuo benx sin ga'sie zungx deix jaangh cuotv loz-njaamv nyei jauv naaic mbuo zuqc aengx gorngv nyatv jienv mbuo nyei buoz oc. Naaiv loz-hongh wuov deix tuv ndutv mingh, hlorm jiex hungh louh wuov, mbuo hlorm liuz hungh louh dorh daaih, hlorm jiex liuz buov jienv hung, hlorm njiec loz tiuv jouc, nzuonx njiec siang. Mbuo dorh daaih siang wuov nyatv jienv, torngv jienv, nqaeqv jienv deix baengc zingh jauv. Duqv zanc deix baengc zingh jauv ninh heuc mbuo mienh ndau lorz nyanc lorz hopv, buang jienv nzuih oc. Ninh jauv hnangv nor, yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh eix duqv zuqc eix jienv Tin-Hungh, eix mv zuqc yaac mv benx hnyouv oc. Nyei waac dauh yie se daaih tengx ninh mbuo zienh singx douc daaih jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv, dauh dauh baengh orn, zipv ninh tin-fingx deic soqv dauh dauh, mbuo 12 fingx fun-faqv naamh nyouz dauh dauh baengh orn aqv. Laengz zingh mienh muoz, ih hnoi yie Bienh Wuonh Fungx duqv caux domh nauz naaiv, muangx ninh gorngv taux naaiv lungh ndiev jauv-louc. Hnangv jangx domh nauz gorngv nor, haaix dauh eix duqv muangx yaac se bieqc daaih muangx, haaix dauh mv eix duqv yaac se daaih banv guangc mingh oc. Se daaih hnangv nor laengz zingh camv oc. Dieh hnoi domh nauz, Tin-Hungh aengx heuc ninh douc haaix nyungc waac yie mbuo, yie daaih douc nyei lorqc, yie daaih douc jienv mingh, douc taux 2028 hnyangx ninh daaih gorngv jienv nyei, 2028 hnyangx liuz mv zuqc douc aqv. Fingx-gorx yaac naaic gaax fingx-gorx ih zanc naaiv hongh naaiv se oix zuqc ging liuz cingx daaih haih benx longc fai la'guaih hongh daaih bitv benx longc fai? Mv zuqc, mbuo daaih nyatv jienv loz-hongh wuov deix. Gorngv hnangv mbuo mv maaih loz-hongh liuz nor, mbuo zuqc longc siang-hongh nor, mbuo zuqc ging nyei oc. Ging Tin-Hungh, ging mbuo ong-taaix mbuo caux jienv nyatv jienv duqv. Naaiv nyungc ninh mbuo yiem go mingh mv taux miuc ging wuov deix ninh mbuo ganh biauv zoux duqv, ninh mbuo daaih buov hung nyei mienh zoux duqv. Gorngv hnangv mbuo mv buov hung liuz nor, yie mv baac mv haih gorngv naaic, yie se ei ninh mbuo zienh singx hnangv. Ei ninh mbuo douc daaih bun jienv mbuo. Naaiv ninh daaih gorngv bun yie zaangc mienv mienh nyei fun-faqv naamh nyouz ninh daaih gorngv hnangv. Gorngv yiem biauv naaic ging naaic hnangv nor dongh naaiv. Naaic ging naaic mbuo se heuc ninh ni, heuc Tin-Hungh. Ih hnoi ei mbuo zorqv zunh waac daaih bun mbuo, gorngv dorh deix hongh daaih nqaeqv, nqaeqv mv deix wuon-baengc nyei jauv, bun mbuo nqaeqv nyatv jienv. Naaiv yie mbuo daaih maaih loz deix mbuo yaac mv zuqc gorngv lorqc. Mbuo gorngv loz naaic mbuo tutv jouc, tutv loz njiec siang, mingh gorngv longc siang, tutv jouc loz njiec siang mingh, buov jiex hlorm njiec wuov, wuov kuaaiv siang mienh mbuo dorh daaih nyatv jienv duqv. Mv zuqc gorngv nyungc, hnangv nor mbuo hiuv nyei. Gorngv mbuo mv maaih liuz nor mbuo zuqc heuc aqv, zuqc ging jiex Tin-Hungh liuz dorh daaih nyatv jienv hnangv nor. Longx aqv. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, bye bye oc. Baengh orn oc mbuo dauh dauh.